Salude a totus e benenidos a sas novas de sa chida de Sardinia Post. Aberimos chistionande de su Paba chi est istadu fatu zanteris e a parte 'e sero. Est su cardinale Bergoglio chi 'enit dae s'Argentina, ma sos mannos suos fin italianos. Bergoglio l'at seberadu comente nùmene Francesco, ammentande cussu de Assisi. Setantases annos, su Paba nou at a tenner meda 'e ite fagher, Intro e fora sa crèsia de Roma, chi fintzas a su vintotto de frearzu fit cumandada dae Benedetto sedicesimo, chi s'est dimìtidu. Su Papa nou at dimandadu a sos devotos de sa crèsia de pregare meda po issu chi est comintzande e fintzas po su Papa 'etzu. E dae Roma passamos a Casteddu po chistionare de polìtica. Su presidente de sa Regione Cappellacci at fatu sa giunta noa, sa 'e tres dae su duamiza e noe. Est cambiadu guasi nudda. Solu s'assessore Laspisa no b'est pius. Sa nova pius manna est chi torrat Mariano Contu de su PDL chi at a esser s'assessore a su tribàlliu. Cussu 'etzu, Antonello Liori de su partidu Fratelli d'Italia, at a andare a s'indùstria, bidu chi Alessandra Zedda de su PDL est passada a sa programmatzione, ue primu cumandaiat Laspisa. Simona De Franciscis, sempre de su PDL, est abarrada in s'assessoradu de s'igiene e sanidade, Gai sos cumpanzos de partidu, Nicola Rassu in s'urbanìstica e Oscar Cherchi in s'agricultura e sa reforma agropastorale. Cunfirmados fintzas Angela Nonnis a sos tribàllios pùblicos e Luigi Crisponi a su turismu, ambas duos de sos Riformatori Sardi. Sos de s'UDC, Sergio Milia e Andrea Biancareddu abarran a sa curtura e a s'ambiente e puru Mario Floris de s'UDS sighit a istare a sos afàrios generales. Cappellacci, imbetze, no at dadu a nissunu s'assessoradu de sos trasportos ue primu bi fit su sardista Christian Solinas. Sos sardistas sun essidos pagas dies innanti dae sa Giunta. Po su presidente de sa Regione tocat de fagher paritzas cosas comente che 'ogare sos cunsizos de amministratzione de sos entes e de sas siendas regionales, E tocat fintzas de cantzellare sas provìntzias. Tocat puru de dimandare a s'Istadu de che 'ogare dae in mesu 'e pes su Patu di Stabilità, sa leze chi inserrat in sos calàscios su 'inari chi tenimos, po no fagher pius mannu su dèpidu de s'Istadu. E sempre istande in contos de polìtica, su cunsizeri regionale de SEL, chi como est onorevole in Roma, Luciano Uras, at nadu chi tocat de chistionare meda subra 'e su Bancu de Sardigna. Sa chida colada pariat chi a cumandare sa fondatzione deperet andare Antonello Cabras, chi est istadu pro una bella iscuta 'e tempus in mesu 'e sa polìtica de sa Regione e fintzas in Roma. S'idea no est piàghida a meda zente e fintzas intro 'e su PD, chi est su partidu de Cabras, in medas an protestadu. Po Uras, a donzi modu, sa cosa non si podet serrare gai e antzis custa podet esser sa 'orta 'ona po dimandare chi sa banca fetat pius atentzione a s'economia de sa terra nostra, dande unu corpu 'e manu a sas siendas e a sas familias chi non bi la faghen pius. Dae sa politica passamos a sa cronaca. Torrat sa zente a chistionare de sa siguresa de s'istrada chentuvintichimbe chi dae Casteddu andat a s'Ozastra. Una ue meda zente est morta. Sas ùrtimas rughes custu mèrcuris cando sunt mortos Sara Pisano, tataresa de barantachimb'annos, e sos fizos suos, Francesco e Emma, duas criaturas de pagos meses. Paris a issos est mortu puru su fradile de sa fèmina, Davide Prota, aligheresu de trintanoe annos, chi guidaiat sa màchina chi at zumbadu forte contra unu furgone guidadu dae Ignazio Sollai, chi est in s'ispidale. Sa zustìssia est chircande de cumprèndere chie siet sa curpa 'e custa digràssia manna. Po meda zente, s'istrada est perigulosa a s'aberu, est astrinta meda e cando proet s'abba s'apalat in totue. Po s'Anas imbetze est sigura. A donzi modu in ziru 'e noe meses ùndighi pessonas sun mortas in custa istrada. Como intramus imbetze in contos de ambiente, sa sienda Saras cheret istampare sa terra in Arborea pro chircare su gas. Sa sienda narat chi non b'at de istare in pensamentu, bidu chi totu at a esser fatu chentza dannare s'ambiente. In pius s'at a cumintzare faghende unu putu ebbia, solu si sa Regione tiat narrer chi emmo, si diat sighire. In medas non bi creen, comintzende dae sos pastores e dae sos massajos. Sos indipendentistas de Progres an a protestare custa domìniga. E sos tzitadinos de Arborea an prenadu sa 'idda de lentolos ue an iscritu de esser contra a su progetu. Dae Arborea andamos imbetze a Tàtari, ue dae lunis e po chimbe chidas in paritzos ucones de sa citade at a esser ziradu unu film, Perfidia, de su regista tataresu Bonifacio Angius. Sos atores an a esser guasi totu tataresos, comintzande dae Stefano Deffenu, chi at a retzitare sa parte pius manna. Dae Tàtari calamos a Casteddu pro chistionare de botza. Su campu de Is Arenas, in Cuartu, ue zogat su Casteddu, at a èssere abertu solu pro sos tifosos chi tenent s'abbonamentu. Sa nova est arrivada in fatu de sa riunione in sa prefetura 'e Casteddu ue at partetzipadu fintzas Achille Serra, mandadu dae sa Lega. Mezus de nudda, bidu chi fintzas a como sos tifosos sun abarrados medas bortas totu cantos in fora. Solu s'annu chi 'enit, segundu Serra, su campu at a èssere abertu a totu cantos sos tifosos e semper chi si fetan sos tribàllios pro sa siguresa. E pro custa chida amus finidu, nos intendimos cussa ch'intrat.